Oh, iya. Ini, eh. Almond, Kak? Itu apa tu? Ini cappuccino. Cappuccino, eh? Green tea. Green tea. Strawberry. Taruh sini. Taruh. Tiramisu. Sikoknya yang hijau, hijau punya. Hijau. Hijau lagi, Kak? Oh, sudah hijau yang apa? Belum. Coklat apa? Apa vanilla? Vanilla. Toppingnya apa? Toppingnya apa? Agak dulu. Ini dak, hobi dak kacang kan? Ya, kacang. Minta merah juga. Aku udah dapat. Oh, red velvet. Iya. Nah, yang itu.